Lolhinna hinkho man ding nati le, hiche thu kisei ho hi phatechan ngai in. Na hinkho a thil neocha cha na boipi a, vangsetna hihen tosetna hijongle, hiche na hinto ho chu lunglhah daipi a na nei ahile, na hinkho a lolhinna na mu lou ding ahi. Ngai in, mihem in lolhing tei dinga hinkho man ding iti le, vangsetna hi boltheina kihetdohna a man ding ahi. Hinkho a thilsoh vangsetna ham, ahilouleh tosetna ho hi lunglhahna ding ahipon, i thilbol thei dan kihetdohna a manchah joh ding ahi. Tunin vangsetna hi i bol thei dan kihetdohna a manchah ding ahi, ti thu a houlimna i nei nom u ahi. Leiset chunga boxer minthang pen a kihe Muhammad Ali jeng jong hin abol theina le athahat dan hi avangsetna a kona ahin kihetdoh ahi. Vangsetna, tosetna, atona a kona ichan geiya thahat hi ham ti ahin kihetdoh ahi. Achapan lai, kum 1954 kum hin toset khat ana to in ahi. Hichea kona hi aman athahat jeh ahin kihetdoh ahi. Nikhat hi Colombian show ve dingin achen ahi. Ahile hichea achena a show akichai phat chun, aman jong a bicycle chu, cycle chu aga hol a ahile, amun tapon. Mi khat hin ana guhdoh peh tan ahi. Phat chun ama jong a cycle chu a-it behseh in amitlhi akitheh leu jeng in ahi. Hiche jou hin ama ahung lunghang tan. Police khat koma chun achen, a cycle aman dan thu chu aga sei tan. Hiti hin asei tan ahi, ka cycle gupa hi kamu ngei ngei le khet aticha kakhet ding ahi, ati tan ahi. Hichea police pa aga seina pa min chu Joe Martin ahin, ama hi train boxer khat ana hin. Hiche pa hin tot tabangin Muhammad Ali chapang koma chun hitin asei tan. Hei, mi toh kinah a ding nati ahile, mi toh nakinah masanga, mi toh kinah a dan training nalah masat ngai chulem, atipeh tan ahi. Phat chun Muhammad Ali jong phat chomkhat jouvin boxing training a ahung pang tan. Training abol jou hapta gup jouvin, chapang ho boxing kitetna ama jong ahung pang tan. Hichea chun akibahpi, akitetpi, kum 12 a upa chapang khat chu ahin jou tan ahi. Hiche jou hin ama jong atha hung nom cheh in, boxing suh dan chan asei tan, phatechan training ahin la tan. Professional boxer khat ahung hi tan ahi. Hitichun aman jong boxing kitetna ho chun ahung pangin, leiset chung pumpi a boxer minthang pen in ahung pang tan ahi. Muhammad Ali in athahatna akihetdohna chu toset ato a kon ahi. A cycle mi khat in ahin guhpeh a, hiche cycle gupa chu muleng khet aticha kakhet ding ahi tia kitilkhangna ahin nei a, boxing training ahin nei a kona chu boxing kitetna hoa champion, vannoi pumpi a jong boxing kitetna athem pen, ahat pen ana la a, tuni chan geiya Muhammad Ali akisei popo le boxer minthang pen a kihe nalai ahi ai. Ngaiyin, vangset ito ham ahilouleh toset ito ho hi lungnatpi a lunglhahna aneilou beh ding, ithilbol theina kihetdohna aman jo ding ahi. Min namusit le namusit louna dingin natong e. Min naseisetna ho lunglhahpi louvin, kitilhangna in mang jin. Leiset chunga mi lolhing kiti ho hi, avangsetna ham, atosetna ham, ahilou ahile hinkhoa mi bol engset atona ho, athilbol thei dan kihetdohna a mang ho jeng ahiuvin ahi. Hitobanga chu nangin jong vangsetna natona ho ham, ahilouleh bolsetna natona ho ham chu nabol thei dan le nathahat dan kihetdohna naman a ahile, nahinkhoa lolhinna namu teitei ding ahi.